Халымаҕа Луганскайтан кэлбит киһи сүттэ. Бу туһунан иһитиннэрии ааспыт күҥҥэ киирбит. Ол курдук Халыматааҕы быыһыыр көрдүүр этэрээккэ Орто Халыма куорат олохтооҕуттан Александр Гавриловтан тыллабыр киирбит. Ол курдук бэс ыйын иккис күнүгэр Украина Луганск куоратыттан кэлэ сылдьар 1992 сыл төрүөх Александр Холошевскайдыын икки моторунан Халыма өрүс устун өрө айаннаабыттар. Онтон куораттан 100 километр ааһан баран сүтэрсибиттэр. Бэлиэтээн эттэххэ, булчуттар куораттан 200 километр тэйиччи турар Киллэм учаастагар айаннаан испиттэр. Онуоха быыһыыр көрдүүр сулууспа үс байыаһа суһаллык көрдөөбүттэрин түмүгэр бүгүн сүппүт киһи көһүннэ. Ол эрэн украинец барыта этэҥҥэ диэн салҕыы бултуу хаалла. Иккис сыылатта сылдьыбыттар. Иккис сыылатта сылдьаннар ол курдук аргылаан сүтэрсэн испиттэр. 200 километр бу Орто Халыма куоратыттан. Онно тиийэн иһэн аара суолга 100 километр тиийбэккэ ол киһибитин буламмыт тиийэн көмө оҥорон бу чугас учаастакка булчуттар баар сирдэригэр тиксэрэммит туттарбыппыт.